Benin women don come out o, including Phyna, come drag Blessing CEO for saying all Edo women na ashawo. Hey! Blessing CEO mouth don put am for another wahala again o. She never comot from IVG their own. E never comot for Davido im own. Now she don go enter another wahala with Benin people. Very Dark Man say, "Don't play, don't play, or you will learn. And you will learn in the hard way." My cry cry people dem, even in the hard way, Blessing don refuse to learn. Even in the hard way, person don go prison because of mouth, yet she still dey allow her mouth dey put am for trouble. Ha, which hard way again pass prison na? You get any other hard way wey pass prison? Unless na kpai. Na wa o, what are we gonna do now? Na padlock we go buy, abi na wetin, my correct correct people dem? Blessing start to dey do normal video wey you go dey edit. Some of us wey we no dey do live video, we know why we no dey do am. E get some things wey be say you go talk, later you go take them back when you listen to the video. But when you just dey live, dey talk pa, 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 although even me sef, whether I dey live or I no dey live, there are some things I can never say. So how this matter take come? Wey Blessing come talk something wey Benin people now, they don vex, say she insult them, say she call them ashawo, of which she said it. Una go watch the video now. So, for some weeks now, Blessing and Izzy, they don dey drag theirself. They don dey fight like tomorrow and next tomorrow no dey. Since last Sunday, wey I even record the video, I say I wan do am post. But you know say when something don too yakpa, e go lose value. Different, different version of the dragging, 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 dragging. People sef don tire. Me sef, the video sef come remain me for hand. I come still tire for the video. Even yesterday, I still record about the ish. I still come tire again put. Because e don too much different videos wey both of them don do. But e be like say I go drop some series after this one now. My correct, correct people dem. So Blessing now come dey reply Izzy, because na Izzy first start the dragging. Blessing come dey reply Izzy. So she don come talk now pass boundary. Even when Izzy first start to dey drag Blessing, Blessing bin no dey too talk like that. According to Blessing, say she no well that time. So many people were even like, "Oh, Izzy, close your mouth. Blessing is classy. She can't come and answer you. She cannot come to your level," and all that. Small time, Blessing wey dem dey praise come throw them for mud. Blessing too come join Izzy. They begin to dey do back to back dragging, which me I see as trashy. All this drag, drag, drag this, drag that. I don't like those kind things. Not my vibe. So Blessing don talk cross boundary as usual. Now hear wetin she talk about Benin people wey make dem come dey vex, dey drag am. To the extent wey Phyna of all people follow get mouth to come drag Blessing CEO, say she dey call out Edo people. Alright, make we hear wetin Blessing talk first before we visit Phyna matter. Before you see a very decent Benin girl wey mama train, once you are 14 years in Benin, 15, your mama don send you go Libya, go start ashawo. It has been since 1960. I'm not lying. That's the truth. That's what they know Benin people for. If you go to Libya, you go to Italy, Europe, na Benin people full there now. Small, small girls. Very rare. Words on the street. Nobody wey no grow up to hear this talk wey you dey talk so. Comedian, they don use am do comedy, just as dem dey always talk about Calabar people too. Say Calabar women, they too like gbola. Ah, Calabar women, no even give them anything, just give them gbola. Woo! Their own don finish. My correct, correct people dem, even though you go eatery, you go anywhere, any comedian wan do anything, they go dey use that word, Calabar women, Calabar women. Me, I be Calabar. I no dey pick offense or whatever. Because I know say that one, dem dey like to talk. E just be like Yoruba. They go always say, "Ah, Yoruba people, they're dirty. Ooh, they're too dirty." So e just be like Igbo. "Ah, Igbo people too like money. Ah, no make friend with Igbo. E go carry you do money. No marry." Every tribe get like that. Just be like Hausa, ooh, they go carry you do ritual. Ooh, they be this, they be that. Every tribe get im own. As far as this Nigeria dey concerned, every tribe get im own. But for Blessing to come back, come do video, you know, come dey use am dey insult them, I think it's wrong. I think it's wrong. Even people sef wey dey crack joke, e get as they still dey crack am with style. So now they don come out now, come dey drag Blessing CEO. Make we watch some of the videos. She murdered the ashawo. Una well egbe o ashawo ijeke yakere awabe wa wabu wa yake family, kuruku family, kukuruku family awabu wa ya. At the age of 19, give birth at the age of 20, divorce, abi divorce or divorces at the age of 21. Olosho, olosho kuruku. CEE, SEO, YTSEO, who dash am monkey banana. That you waste wey do waste like egun. Onise no mu hien no Benue na ni onise monkey. Always Blessing CEO, Blessing CEE. No your whole day fa we CTT Blessing no my no J left and right. Tolo tolo Blessing. Blessing CEO, I no know wetin dem dey call you. Urewe na uririe. You and Benin person get alignment wey una dey settle. Una dey do saga for internet, nobody answer una too. This one go give gbasgbos, this one go give gbasgbos. E no reach you, koso wan extend that give Benin mothers. CEO Laro Monama plaster pikin wey dem no train well, make God kill your mother, your family, Blessing CEO. Na you get council. As you say, we no get respect. We extend the issue give Benin mother. Say your mama na sawo. Say your father na. Say your siblings, all of them na wins. We come say na Benin mother we want it. We want it the same. Make God punish you, Blessing CEO. No, don't gbabe asiawo no mama oji. You wey dey steal by trick. You dey cause Benin. Good way that Blessing CEO, make God kill you. Who say Benin mothers, they no dey train children well. Ask me how your life be, so your parents train you well. And you be like pikin wey dey train well, so what they call Benin people, agbe de egbe ma go, no go better for the life wey you come so. Who say we no get respect, say we go sue, go sue di your grave. Person wey you and I dey do saga, who dey insult am see nobody answer you, Benin people no answer you. Who come so wan extend the insult, na God go punish you. Who here kudi dey your here? Who are you? No be small wahala dey shele for that blue app wey dem dey call am say Facebook. Setele Fina too, Fina of all people. Hey, what's am gonna not see on internet? Fina of all people. Fina of all people wey come out say the whole women for this world, they don do abortion. Fina too get mouth. Hey, what's am I not gonna see? All right, no read wetin she talk. She say, "Blessing CEO, I no say make you no talk oh, or chase your clout as usual, but I take God beg. Nothing say you get Ghana for head. Come carry am play, come Benin people side. How you go open your yeye mouth say all women for Benin na ashawo? So na responsive mama, omo, e be like say you don match line o. When you think say your madness stop, na there another person own start. Abi you smoke wrong bond? Wetin dey work you?" Fina, I know say wetin Blessing do no good, but no be you suppose come talk this matter. Because you do wetin worse pass Blessing. Blessing talk of Benin, one part of the country. You talk of the whole women for the world, which include your Benin people as well. So what level of hypocrisy are you trying to practice here? When you did something worse than what Blessing did? Well, my correct, correct people them, no be small fight, just like I told you guys earlier. As Blessing get supporters, na so Izzy get supporters. So person too wey be Blessing supporter don come out come talk say make Benin people stop to dey accuse Blessing CEO, say na their Benin sister na im dey always come out come say, "I be ashawo, I be Benin girl, I be ashawo, I be Benin girl, I be ashawo." Alright, make una watch the video. Is for street, crying from one platform to another. You are crying that Blessing, about what Blessing said. Me, I didn't see anything wrong there. I did not see anything wrong at all. You know why? Where una dey, the time wey una sister dey shout for street every day, "I be Benin girl, I be ashawo. I be Benin girl, I be ashawo. I be Benin girl, I be ashawo." So una think say all those million millions of you wey dey watch all those things, Blessing no dey among the people wey dey see wetin and hear wetin she dey talk. Even person wey dem born today, the day wey go start to dey hear word, hear that stigma. "I be Benin girl, I be ashawo." Na ashawo we take dey feed our mama, feed our papa. Na ashawo we take dey build house for our mama, our papa for village. Go see wetin dem use ashawo money do for Benin. No be so una sister dey shout for social media every day. Hypocrites. I'm asking you people, all those hypocrites who are outside. So you think other people from somewhere else will not take it to fight you? Hey, yeah, sorrow. But Izzy Ogbede, you see wetin person put for outside about Blessing. You use am fight am. So wetin come make you believe say your own wey dey your body wey dey outside, dem no go use am beat you? Today you want to share it. Today you want to come and create a situation that will make people to say, "Blessing insult all the Benin people." Na lie. Na wetin you dey talk every day for your mouth, what she heard from you, that's exactly what she's talking about. "I be Benin girl, I be ashawo. I be Benin girl, I be ashawo." Did you know when you started shouting? You started shouting online even when you was younger than this. Don't forget another story you told the world. How your uncle you, then your mama no fit do anything for you. Your mama couldn't defend you. So you hate your mother so much because she couldn't defend you. You thought every people forgot about those things. Anything for you to get tension, you can say it. Go reach your mama wey enter. You saga your mother on this social media. You gave your mother the biggest things on social media that followed her to wherever she's going. Is that a child? Today you now come out to say, "You see, my mother no dey alive again." So tell me, person wey get problem with him mama, e no dey go house go settle with him mother for his house. Correct pikin wey dem born. Na street for dey carry him mother come out dey humiliate am for wetin happen. Your mother might be an illiterate. She don't even know that she did you wrong. She might be a person who does not have knowledge. So the difference between you and your mother is supposed to be the sense that you now have. It's supposed to be the school that you now went to go back to your mother at home to try to enlighten your mother about the things she did wrong to you that she didn't know. But what did you do with all the school to say, "I dey read, I dey read"? You drag your mother to public to come and tell the whole world how you is, how she was not able to defend you from the hands of your uncle that helped you, how she went to the see you so you will never see her until, which was one of the reasons you never even care about her. So the people wey dey fight for you, they don't know you. No, no, they don't know you at all. Because tomorrow you are coming to entertain them with your tribe again. Is it not your tribe you used to entertain them? On the detriment of Benin people, you entertain the foreigners that followed you every day. "I be Benin girl, I be ashawo. I be Benin girl, I be ashawo." Because you have something against Benin people. Blessing does not have anything against Benin people. He has never created the man he married that he gave three children to who is from Benin one day. But you Alright, so after Phyna come out, come drop her two cents, people come react. Alright, so make I read the reaction for una. E say no be this girl bin dey force abortion on us? Na to leave Instagram for una, because even when you are not following them, Instagram go drag them come timeline. Another person say, coming from person wey talk say all women don do abortion, women no dey Benin, LOL at all. Make una help me answer am o. Another person say, when you talk say all women do abortion, you don forget say you generalize am ozuo. First person say, so this one pain you, but you open mouth the other day say all girls don do abortion. Then the second say, at least she didn't say all women had had an abortion. That's why it's not good to generalize things. Very, very bad. It's not good when you wan get problem with person, you come turn am to tribal something. No, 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 no. Blessing, you dey always tell us say you get wisdom, oh, follow your teaching, but you don't have wisdom. You don't have wisdom at all. Why generalize it? You see tribe, you see religion, ha. You see generalization of things like that. Hey, no be good thing o. The thing don put many people for trouble. Many, many people for trouble. Even when leak chat surface of Davido gisting with somebody say no be him o, no be him arrest Abu Salami, wey say e dey owe am 218 million. Say no be him, say na him father. Because the guy don come out, instead of you to drag Davido, you begin dey drag Davido father put inside. Say na Davido father dey spoil Davido, na him dey make Davido dey owe owe, na him dey clean Davido mess, all those kind level. It's painful. It's painful, my correct correct people dem. So it's not good to be generalizing things. Nobody for come now come dey drag Blessing CEO. If to say she face Izzy, wey two of them dey fight for close to a month now, they dey fight. I no know why some people little thing they go wan turn am to tribal war. You no know say even as you and Izzy dey drag, e get some Edo people wey go still support you. Because no be everybody dey carry tribe for front, or even if they carry tribe for front, they go judge am their own way, not based on say, okay, this one na my tribal person, I stand with am. No. Well, Blessing, you don make mistake there. Try to control your mouth. Your mouth don put you for trouble so many times. I feel say you suppose don learn now. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.